Hwnkhe tabuk chwng norok ADC hwnkhe Tipra Motha bai chalukjak, rajyo hwnkhe BJP IPFT bai chalukjak, kendro hwnkhe BJP bai chalukjak. Mo jorao nainai di norok, lai thangnai 25 bosor kono kebengmung kwrwi. Mandai block gate gana phaikhe muitu mano, 2006 salni village committee chongmari, 2011 ni village committee chongmari, 2016 ni village committee chongmari. Chwng nije muktwi khiklaiwi counting hall ni nokhor phaimani. Bwswk ekta manglangkha, 15 bosoro village committee khobwi khorok bwrwi khorok tam phano chakri mamani kuno nomona kwrwi, kuno proman kwrwi. Tai dolsa 42 mas swkang 2018 o khomota phaiphuru bosoro 50,000 chakri rinani kok. Tabuk chakri ni kuno bumung kwrwi. Miss call bai chakri rinani kok. Jottono barota bar. Ebong kwbangma borok protishruti rwmani pore phano takhorok bukhurok borok protishruti palon khai malangya. Hai phano chwng tabukbo sikar khaio. Chini ADC o chwng khomota phaimani swkang 8800 chakri quota tongmani. Peon chakri theke suru khai officer jora. Mo 8 maso kaisa bariwi 10,000 lai thangkha. Wanama singcha. Office o kormochari kwrwi hinkhai office choliya. Kormochari tongna nangnai je nangkukmani. Kono kono office o kormochari obab, hingke kono kono office o hingke kormochari kwrwini bagwi chwng samung se bwthagwi ma tongphio. Amtwi jorao nokni asa, nokni borsa, nok je uansukmani, bono chwng twrwk twrwk puron khainai, ebong chwng khomota bo kom, rang bo kom, hai phano nijini kokno niji saya, mo kok thik, ADC haphango tabuk je tongnairok, nokni jemon bwkha, bwkha kwlai, bwkha kaham, bwkha kwthar, bwkha kuar, bwkha kosong, thik todrup, ang bo uansugo, tabuk ADC o je tongmani, Tipra Motha bai chalukjak, mo prashason, ekdom bwkha kuar, kwbangma chini netarok, kwbangma chini MDC rok, kwbangma chini chairman rok, kwbangma chini CM, EM rok, nijini pocket bai phano, chwng ja mansak, chwng sohojogita khai tongo, sahajyo khai tongo. Kajei ang nokno sana muchungo, logi ma rwnai chwngno norok, sudu mo kok se soi, wanama singcha onek kichu chwng pogwi thango, takhorok bukhorok, jodi Tipra Motha khomota phaimaya khai, CPM phano khomota thangkai, BJP, IPFT phano khomota thangkai, wanjwini kok bai sorkar chaloknai, amtwi dol jodi power o thangkai, 2021 ni 25 tarik June ADC odhibeshono Bubagra soho chwng jotto ADC member rok dakti dakti khai Tipra hasteo Greater Tipraland ma rwnai hinwi ADC ni itihaso obo kunu somoi phaikhe kumu chwng obo mankha. Nongni bongni karoneno mankha. Bongni bagwino sao emon kaisa dolno ADC o khomota achuk rwdi, je dol wanjwini kok bai sorkar chalokya jak, je dol chini Tiprasa bokhorok bai sorkar chaloknai, je dol Bubagrani kok bai sorkar chaloknai, je dol Bubagrani logi tongnai jotto Tiprasa kaham uansuknairokni bokhorok bai sorkar chaloknani moto. Khe jai hok, chini takhuk saka, chwng ADC haphango phaimani pore chwng budget khaimaliya, budget khainani somoi par wng thangkha, chwng ta kalaisi bwskangni February maso budget khailainai, o budget o chwng kok rijak, sorkar chwngno lama kasawi tongo tabuk, oro tongnairok. Ang mo kok sawino pairi sinai, naidi takhurok, BJP sorkar, Nogor Panchayat, Purosabha, tarpore nini Agartala Municipality Corporation, jottono vote khaibaikha. Kuno vote bad kwrwi. O swkango Nirbachon Commission gusana khai rwkha. Pasta rajyo o vote wngnai, Bidhan Sabha vote, 10 tarik February ni simi 7 tarik March jora vote wngnai, 10 tarik March o khai vote gonona wngnai. O jaga khai corona kwrwi. Punjab vote wngnai, Uttarakhand vote wngnai, Uttar Pradesh vote wngnai, Goa vote wngnai, Uttar Purbanchal o Manipur o vote wngnai. Uttar Pradesh o 7 din, seven phase vote wngnai. Oroni BJP sorkar kai bini Jirania Nagar Panchayat vote khai paikha, Khowai Purosabha vote khaikha, Ambassa Purosabha vote khaikha. Oro chini ADC kai vote khaya, panchayat kai elected, ADC kai selected. Tamni karon, sob theke warma sincha wngkha, chwng ADC haphango phaimani loge loge no Tripura ni State Election Commission ono chithi swikha, dakti dakti vote khaidi, 2021 ni 9 tarik March 2016 o vote wngmani ADC elakani village committee meyad paithangkha, tabuk prai 1 bosor oro kunu vote kwrwi selected wngwi tonglaikha. Tobo chwng Tipra Motha ain maniwi ADC ni khomota onujayi sara Tripura ni ADC elakani jotto village committee no songbidhan maniwi chwng Khumulwngni main building ni village committee monitoring khai rwkha, obono gosina naiya. Tam bagwi saiman, chwng uanao, nono chwng advance khobor salangano, bwskangni 2022 ni 1 tarik April ni pore hwnkhe Bharatni Niti Ayog, Finance Commission kaisa siddhanto nai tongo, Bharat borshoni kono songstha o, na purosabha, na nogor panchayat, na gram panchayat, na panchayat somiti, na wngkha nini Agartala Municipality Corporation, amtwi hai bibhinno songstha rogo self local government jodi elected kwrwi hinkhe vote kwrwi obab phainai, rega tangri manglak, kwbangma chikon mikon samung ri manglak, haikhe oroni tabuk tongnai BJP sorkar rok Tipra Mothano dus phunugwi bwskangni 2023 salo suja rajniti khaina nai tongo. Takhurok, boni bagwi ang norokno yak jur khai sao, chwng kisa chetona mangla sinai, jotto tabuk jottono bujibaikha, tamo ghotona. Wngya khe ba chwng Tripura rajyoni High Court o phano thangnani badhyo mangnai, tobo susto khaiwi elected body ni yago power phainani wngthung. Se jai hok, limited money, limited power, khub kom budget, khub kom khomotani bisingono chwng takhorok chaitok tongo. Ang biswas khlaio, norok mo 5 bosor Tipra Mothani ADC prasasonno nugwi tai 5 bosoro bo norok nongni chinta bai, nongni uansukma bai norok o mothano, mothano ADC o dirgho din romwi norok khomota narwkgwno ang asa khlaiwi jotono kaham kwrwng tongbaidi mo kok kwcharwi ani kokno orono mwthakha, jotono hambai. Haino hai jotono hambai, chini ADC ni chairman no kaham kok sai khnarwma bai. Hwnkhe tabuk jotono dorjo nadi, tei kisa dorjo nadi, puila o chwng jotono aphuru tongwi jagani talo rwdi. Hwnkhe puilano o bwrwini burarokno kisa twi twi kobokjago. Robiya Sodar bai Arini. Arini. Bumung bai bo swngo. Iya, sudah, no. Kisini. Boroni. Sobo. Boroni. Robi Sodar. Robi Sodar. Robi Sodar. Sigeri, sigeri to. Robi Sodar to, nung bung manang bla. Biswakumar, Biswakumar. Do, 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 do. Biswakumar. Ei, Biswa ko hin na. Dako, kuni nyaku, kuni nyaku. Soi nar na. Hin nanya, nanya, nanya. Rohod rohod situ, rohod rohod situ. Follow three, follow three, das. Norok to omo naisa sanai bwle yang. Nanya ko tabo abo chwng bagwi tongkhe berok. Bono asugwi tong phiyodi. Sir. Tong bwthang, tong bwthang. Tei kaisa. Lama ridi, lama ridi. Di rosri, di rosri, di rosri. Bokha ari da. Ei, tongri bung senior di. Bo village ni. Nin bung Bisu, bo bisi. Nwng sabo phaikha? Sabo phai? Sabo phaino? Nungni bol tongo le? Bokhai, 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 bokhai. Bung sino. Kengrai. Acha, abo list kan ko noro. Di na. Bono check na de. O tata rukre. Ro, ro, muchang le, kisa ro, ro, muchang le. Judi. Ba. Bumung sung di kisa. Paya, bo paya, bo paya. Ai, bumung se chade. Ai, abi jobak se chade. Hai. Oba, Adi village. Adi village. Adi village. Borok doglam ni kisa.